Metro de Madrid te trae el Bosque de los Deseos. donde colocar tus anhelos para el año que viene, situado en la Plaza de Pontejos. Acompáñanos. ¡Hola! ¿Cómo animamos a la gente para venir a conocer un poquito de esto? Pues nada, simplemente tienen que venir, ponerse en una pequeña cola y pedir un deseo. Lo más importante es siempre pedir con el corazón, mucha ilusión. La gente pide mucha salud, que es importante, y nada, simplemente venir a este bosque, colgarlo en uno de los 12 árboles que tenemos iluminados y soñar. Muchísimas gracias.